te ko te utalunga ko vision te mo I hero tu no himoa. Ko whakahingoa ia he whae tangata asana. Kene to whakahingoa ki tamasi o kuonga. Ko e uia ke tokoua ne tamai. Ka ko hinga ia mau hini. Ka ko ulele na ko me piu o tafahi. Pea maha boi hoa he hawa. Tamai hoa sai ko tokolahi o family. Kua uia tokosi. Matoki hao mau toki ila. Tako tama ko e faita ai tama ko e tako te tonga ane ya ana kako ia tama faita ko ila mutu e te ta lunga te kau ko e fa ho kato ko hawa ilo ku to la ile ai mau kau tama mau kau te hina kui mau tol ko kau e tama la hina kau tu me puta ko fita ma ko ia ko hawa na kulia ia iyo puta ko ia Prefite quando famei te holohe, quando mari mau kau te hina kui moia. Ai ko kau ta lunga ni mo ha ko to ai pe kau fa anga hai pe ai. Ya moia ai ki kau mau ha wai ka pe fu ka pau. Pau ko to kira ya ho ni ko ha po ko na pe ya ko to ma ko. Ya moia ku o fala ya ko ta masi peste. Ya ka ya ha me mau ko ki ta lunga pe na hoko amatu I tamasi peste malopito oba. Tolu ke mau whawhawhonga ia tu e whamiri o Ana Maria
koe whangamokopuna pēni o Ana Maria, aia koe toko ua ia o Hingano, haana ai mokopuna o e fiafi koe ni. Pea whaampe ke ukole ki a matauleka ke ne whaamore ka ne mea mai mua o hui katoa ai tekteki o e whanau o e fiafi koe ni. Mahaloa puta. Mahalo katayana lawa na uki iskiti e fiafi koe ni. Mahalo katayana, mahalo. O si peki skiti ai whanau ai whanopuna o Ana Maria o kolelela ka sepou whanau whanopuna o nau ka me ke whanopuna o leua tau I ke lotu whare koni. Sai whiona le koni tika teke tūchei.
mau ke mafana vege ka mau kita lunga ke fai lunga ya ko hai ko mau tol mo si ate si o hiranga ya boni ko kon ko mai mo to me se su mo ko mi de sa yo ta ko ana sa pe stay tu ko ya nau mo tanga ta kon fare atu ko wai mo to ko ala ko nau ko tama ko hewa ko la ta haya wai mo no fa mo ko na mo no fa to wa pe mi sa ko mo ke mau fa ma fia dia mo bena mau hak ke mau sala ke ngai ko mata family be mo se ka ke ngai ka to na ko tinua ke me mo ko ka pau ke fa mo mo ha to e tek ki pau mo ha no ta wai na ko ke ki kata kita falalologa ka oku ye uke berleba ki fanga maria ko ni ke ka mu ai lau o hi ko am horinga ko ya ko ilo ke ko ke kita e te tu he falen ya mo e ko anga ko te ka wa ya ko ni ka ko se fia pe ke o fa ha ya kwa ko hi ko a ko ni ko ko a te la asi ya o tanga we fa mo kuna o uruhewa ya ko uruhewa ko la tanga ya e fa na ko o ku ya anau ya mo kuonga mo to na ko ya ko fe fi ala hi ko ma fe paula ki pa mo se le tu po i o maru ko tu po nga ma le ma to ke ni ko le ma he akapuru ya ne mawom ki o maru i wa fe tawe tahavalu ko hiri na o mabahe so le tu po me o maru kana ilo ia i o maru ko toa o bahe o tako i ba ina akapuru ya to klere mai mo ko amo ki family o mau to hoko atu ai ki ba ina tare ni ku hanga e ki o fa koloa aki fam ki uhiki o mau kawai he no fo i mo sauten ya ko fia ko hi ko te alu ya ka tohanga ya o pe te alu ya ka tohanga o family te fa vai ma fana ma pe ya sia leo mo ko la ya family ka ke fa fe taula na funo nga ruhe wa ya no fo ile uwa ka no fo to na family ya baba ya ka ya fe funo nga aki ya na hanga wonga to ko wa ta ha o he wa pa monao o omia to ko wa ku fa nei ma tu ya na ta kai sa lai ya to o kawai ma musilivia ta kai sa lai ki halamanga ono ya ko kawai ya muau ta kai sa lai ki halamanga ono ko ya ko fia kia fa malo ke ameria tahine me he pa ko wi ko ne ke Italia o emozione tu po e fara hela ko fara ho ko atu ka te ko ke ka he po ki he ka to ama ma ki fa o ma family o ga ya o fala ya tu ki he tamasi pe o fa atu ka hinganu ko manatu ki he fa si o atu na fo nga fa ko la hita we tai mi kan fa ha fe taula ka he tau whakataha e aho ko hi o kwa e whiawhia mo i mahawhani. O hi o kai ko e tau heni pe ko e konga mea kai. Ka ko e tau heni ko ina ko e tau laki ai whamiri. Ka ne o whehululufi ano whau ka ko whiawhia ke watu ai o whalahi ke tamasi PFD ka umane o matua. O tui ko e kawen he mea lere a tau laki ai whamiri. O ne o tau mo vete i e whungai mamani ko e ni au tau whawheta i pe ko te ofa e ki whanau tau tōru. Ka ko ia ko whakawhe i atu ai, toko taha ko tō pe me he lolo mo i haramanga ono ko tau whasi e, ko ia pe malo. Ka malo ko ki he toko taha ko ni ku lava ke te lava mai e pe mau whiha aki ai. Tai milahi a ko tō whilonga ki pe mo ia ka whamawhana whawhiawhia o pia mai e whiawhiko i te tau whilonga. Ko le lewa ke DJ ke tāmai ai whasio sen tuko